I buka sila feŋ na wo to. I ko ɲiŋ kuwo maŋ ke tooɲaa ti. Bari ɲiŋ misilime doolu, mennu ye a loŋ ko mararoo be lafiriŋ wolu la, wolu maŋ diyaamu laa ɲiŋ kaŋ. Miŋ fota wo le mu, a banta. Mennu ye a loŋ ko i be lafiriŋ ɲiŋ mararoo la, wolu biriŋ ɲiŋ fota a banta, i maŋ feŋ laa a kaŋ. Miŋ keta Fatima la wo dinkiraa to. Saayiboo doolu bi jee, miŋ ke Fatima la wo dinkiraa to, niŋ a kacaa waatoo siita, m be a kacaa la ka a yitandi a bota wo dinkiraa to ɲaadii, i ye miŋ ne ke a la fo ka bo wo dinkiraa to. Tooroo miŋ i ye a laa Fatima kaŋ, kiilaa dimmusoo. Fatima dammaa nte, bari m bi naa a je la le. A tondi Usmanu fanaŋ na waatoo la, miŋ ne keta, niŋ Ala ye n deemaa m bi naa kuwo kacaa la. Bari n si miŋ fo ali ye bii wo lemu ko, Abubakar na balafaa maŋ wara ka tambi kiilaa la, niŋ i si a fo ko a ye balafaa miŋ soto ɲiŋ mantoo ye, wo le siyaata kiilaa taa ti, fo a ye moo tomboŋ janniŋ a be faa la. Omar fanaŋ na balafaa maŋ wara ɲiŋ mantoo kaŋ ka tambi kiilaa la, niŋ i si a fo ko a ye moo tomboŋ ne miŋ ye a loŋ ko a ye moolu kerekere minnu ɲanta kalifa tarandi la i kono, janniŋ ate Omar be faa la. Wo to, misilimoolu la ɲiŋ siifaa saboolu, i la loodulaa keta ɲiŋ ne ti Abubakar daa la. Abubakar, niŋ Ala ye n deemaa, a la baŋ waatoo, a ye kerekereroo miŋ ke, m bi naa wo kacaa la le, anduŋ moolu ye miŋ ne fo a ye, tumoo miŋ na a ye wo kerekereroo ke. Ala baraka baake. Insha Allah, niŋ ali be beŋ na, m be Ala daani la, fo Ala si n nootindi, anduŋ Ala si alitolu fanaŋ nootindi, ali ye sabari n ye, ali ye n faham. M buka kuu kuta fo, kuwo miŋ keta n ka wo le fo, i ko a ka ka fo, anduŋ a be fo la le kaatu a keta le. Ɲiŋ fo maŋ ke saayibe dooyaa ti, bari saayiboolu ka i buuɲaa le mu, kaatu niŋ i ye a tara i mu moolu le ti Ala ye isma dii miŋ na, minnu kanta nuŋ ko i te duŋ na hataa kono, futundi kuwolu kono, tenduŋ kuu te ke la miŋ si ke moolu ɲaa koto dooyaa kuu ti kiliŋ ye i kono. Bari ke kendoolu le mu i ti, n ye n yaakaari i doolu la, n ye i la kuwolu cika, i mu Ala la buuɲaa moolu le ti, i mu kiilaa ɲiimaa teeroolu le ti, wo kaŋ n ɲanta i buuɲaa la wo kaŋ. Ali baadiŋmaa Sidi Ali Jaane, m be ali kontoŋ na, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Niŋ Ala ye n deemaa, Abubakar na saayaa tumoo la, aniŋ a ye kerekereroo ke ɲaamiŋ Umar la kuwo to, miŋ keta wo to, wo le bi naa ke la n na kacaa koteŋ ti. Ala baraka.